Haiˬ hkanˇ shehˍ shiˍ teˇ ca ha taˍ leh yawˇ hawˉ lo kanˉ te chehˇ ce, awˬ viˉ saˍ loꞈ ehˉ dawˬ maˇ k'oˆ leh, awˬ viˉ saˍ laꞈ bon maˇ k'oˆ leh, ceˇ caoˬ ve committee awˬ hoˉ teˇ g'aˇ le le ha taˍ leh, ceˇ caoˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le chaw mawˇ chaw kehˬ ha taˍ leh, mvuhˇ miˬ hpawˇ ve awˬ hoˉ naˍ teˇ g'aˇ le le ha taˍ yawˇ yaˇ chi awˬ hk'aw lo awˬ bon jaˇ. Saˍ laꞈ loꞈ ngaˇ nyi ha awˬ yanˇ pehꞈ leh chi hk'e te leh tawˇ yaw tuˬ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ awˬ pon awˬ yanˇ pehꞈ ce pa taw leh ha leh jaˇ ce a-oˬ leh, awˬ lawn piˇ taˍ yawˇ yaˇ chi awˬ hk'aw lo laꞈ k'awꞈ ca leh awˬ bon hkawˇ yaw ce teˇ chi pehꞈ ce a. Hk'e te awˬ viˉ saˍ laꞈ paw ma teˇ ca liˇ a hk'aˬ nehˬ g'a ga ha yaw a ce leh, awˬ viˉ saˍ loꞈ ehˉ dawˬ teˇ ca liˇ a awˬ bon jaˇ ce a-oˬ ca leh G'uiˬsha ve awˬ bon shiˍ naˆ viˉ shiˍ. Ngaˬ awˬ to mawˬ naˆ htaˇ shiˍ meh ce yaˇ oˬ leh, naˆ htaˇ shiˍ naˆ hki li laiˬ g'aˇ awˬ hk'aw lo lehˬ Facebook awˬ hk'aw lo mawˬ chehˇ ce yaˇ leh, hk'e te ve ngaˬ ve saˍ laꞈ ma awˬ chawˇ saˍ laꞈ ma naˍ kawˇ liˇ lehˬ shiˍ daꞈ chehˇ ce yaˇ awˬ Facebook awˬ hk'aw lo lehˬ, hk'e te ve awˬ viˉ saˍ laꞈ maˇ k'oˆ awˬ chawˇ teˇ hpaˍ laiˬ g'aˇ liˇ a mawˬ chehˇ a hk'e te nawˬ hehˉ ve bon yehˬ chi ve yaˇ liˇ a laiˬ pawˆ g'a mawˬ ce yaˇ leh nawˬ hehˉ teˇ hpaˍ te kaꞈ chehˇ ce awˬ hk'aw lo, hk'e te ve ngaˬ yehˬ kaꞈ cawˬ ve ce yaˇ oˬ leh ngaˬ saˍ laꞈ ma bawˬ Easter meh ce yaˇ. Ngaˬ yaˇ G'uiˬsha laꞈ shawˍ pehꞈ ce shehˍ g'aˇ cawˬ ce yaˇ oˬ leh yaˇ paˍ shehˍ g'aˇ cawˬ ce yaˇ. Hk'e te ve ngaˬ ponˬ naˍ piˇ g'awˬ awˬ lawn hpuˇ hk'aˉ lo lehˬ ceˇ caoˬ saˍ laꞈ lonˉ te leh saˍ laꞈ lonˉ te leh te chehˇ ce yaˇ. Hk'e te ve ngaˬ yeˬ ngaˬ pa liˇ a naˍ lo k'oꞈ puˉ lo saˍ laꞈ te leh te chehˇ ce yaˇ. Ngaˬ bawˬ a pu caˇ vaˆ nawˬ hpanˍ lo chehˇ ce, yehˬ hehˉ ve awˬ ceˇ awˬ hk'aˇ cawˬ ce yaˇ leh, awˬ viˉ saˍ laꞈ e yi yehˬ hehˉ ve awˬ ceˇ awˬ hk'aˇ lehˬ naˆ hki liꞈ hpehꞈ ce yaˇ oˬ. Hk'e te ve ngaˬ kanˉ te chehˇ ce awˬ lawn a caˍ daꞈ leh, chi hk'e te leh shiˍ a daꞈ kanˉ a gaˇ ce yaˇ. Piˇ laˇ ce awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hpaˍ yaˇ awˬ liˇ hpu cawˇ yehˇ henˇ piˇ ce teˇ yanˇ htaˇ yaˇ nehˇ ve kanˉ haˆ kanˉ gaˬ te ve ce yaˇ oˬ leh, TLCC Thailand Christian Church ve haˆ ve yaˇ nehˇ heˍ hkawˇ kanˉ te leh shehˍ k'ai ce yaˇ. Mvuhˇ hk'e te piˇ laˬ haˉ leh naˉ lo te k'ai chehˇ ce awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ saˍ laꞈ liˇ te ce yaˇ leh naˉ lo Laˇ huˍ nyi hk'aˉ lo Poˬ yaꞈ saiˉ g'uˇ ce laiˬ g'aˇ lehˬ kaˇ jaw k'ai jaw chehˇ ce yaˇ. Poˬ yaꞈ saiˉ hk'aˉ awˬ hk'aw lo Laˇ huˍ nyi hk'aˉ lo saˍ laꞈ te ce yaˇ. Ngaˬ saˍ laꞈ ma maˇ heˆ shiˍ htaˇ lo a taˍ leh, mvuhˇ hk'e te leh te k'ai chehˇ ce awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ liˇ a G'uiˬsha awˬ bon na leh liꞈ hpu liˇ g'a henˇ hk'e te ve cuˇ yiˍ liˇ g'a ca ce pa taw, G'uiˬsha awˬ bon dawˇ nawˇ leh, shu kaꞈ a ci awˬ bon liˇ dawˇ nawˇ ce pa taw leh, ngaˬ liˇ a yaˇ cuˬ shiˍ nehˬ teˇ hpaˍ haꞈ yaˇ g'awˇ yaˇ teˇ hpaˍ haꞈ gaˬ viˇ gaˇ leh, g'uˇ leh awˬ hk'e te leh G'uiˬsha geh bon lawˬ leh, yaˇ cuˬ shiˍ hawˍ hpaˇ leh bawˬ daꞈ chehˇ lo hawˬ liˇ te ce yaˇ oˬ. Mvuhˇ hk'e te leh te leh 20 g'aˇ haˉ taˍ leh bon yehˬ awˬ hk'aw lo chehˇ viˇ, mvuhˇ hk'e te leh taˍ laˇ ce yaˇ. Mvuhˇ hk'e te leh a meh ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo 14 hkawˇ kaꞈ ve ce yaˇ oˬ leh, yaˇ nehˬ hpu ce haꞈ shaˍ ce kaꞈ haˉ te ce awˬ hk'aw lo, a meh ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo 104 g'aˇ cawˬ ce yaˇ oˬ leh, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ Aˬhk'aˇ yaˇ maˇ k'oˆ, Laˇ huˍ nyi yaˇ maˇ k'oˆ, Laˇ huˍ shiˍ yaˇ, Laˇ huˍ naˉ yaˇ, Baꞈ keu yaˇ teˇ hpaˍ laiˉ chaw ceuˬ hk'e te leh chehˇ viˇ leh hk'e te leh henˇ viˇ chehˇ ce yaˇ. Hk'e te ve nyiˇ maˇ teˇ maˇ kanˉ te ce awˬ hk'aw lo, a meh a hkiˬ sehˉ g'uˇ ce leh naˍ nawˬ hpanˍ maˇ k'oˆ, hoꞈ maˍ kehˉ maˇ k'oˆ, mehˍ shuˍ ve teˇ tawn awˬ hk'aw lo a laˇ 22 ciˉ caoˬ cawˬ ce yaˇ oˬ leh, oˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ awˬ hoˉ te leh, chehˇ mehˇ te leh shehˍ k'ai ce awˬ hk'aw lo lehˬ, leader te leh shehˍ k'ai ve chehˇ ce yaˇ. Hk'e te leh ca leh G'uiˬsha k'awꞈ yehˇ leh G'uiˬsha awˬ bon k'awꞈ na leh, TLCC liꞈ hpu cawˇ yehˇ awˬ hk'aw lo, Behˍ liˇ liꞈ hpu cawˇ yehˇ awˬ hk'aw lo liˇ a piˇ laˇ ce awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo saˍ laꞈ lonˉ laiˉ caꞈ a shaꞈ gaˇ ve ce pa taw leh, hkawˇ 15 hkawˇ gaˇ ve g'a cehˇ ce pa taw leh, lehˬ maˇ lo liˇ a kanˉ te paˍ k'awꞈ loꞈ ce pa taw leh ngaˬ haꞈ lehˬ saˍ laꞈ lonˉ maˇ te yawˇ uˉ a leh, yawˇ liˇ a M.Div henˇ chehˇ ce awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, shehˍ hkawˇ Payap University awˬ hk'aw lo ga leh g'a ca daꞈ ce pa taw, yawˇ liˇ a uˉ leh liꞈ hpu maˍ ce awˬ hk'aw lo shehˍ k'ai tuˬ awˬ pon ngaˬ haꞈ k'awꞈ k'oˆ a ce hk'a shuˍ, ngaˬ liˇ a haꞈ yuˬ leh teˇ hkawˇ gaˬ ve ce yaˇ oˬ leh, liꞈ hpu cawˇ yehˇ awˬ hk'aw lo awˬ hoˉ te leh g'a ga shehˍ k'ai ve chehˇ ce. Hk'e te ve a viˉ saˍ laꞈ lonˉ liˇ a liꞈ hpu g'a ga maˍ chehˇ ce yaˇ oˬ, a meh TLCC liꞈ hpu cawˇ yehˇ awˬ hk'aw lo leh, hk'e te ve a meh a liꞈ hpu cawˇ yehˇ haꞈ caꞈ daꞈ leh, nyiˇ teˇ hkawˇ te leh shehˍ hkawˇ hk'a gaˇ i ve chehˇ ce yaˇ. Hk'e te ve piˇ ce teˇ yanˇ htaˇ ceˇ caoˬ saˍ laꞈ te, a leh bon hkawˇ kanˉ te, awˬ hpaˇ lehˬ bawˬ daꞈ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ leh chi teˇ hawˬ mawˬ hk'aw lo kanˉ te, laiˬ g'aˇ awˬ hk'aw lo ve lehˬ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ce yaˇ. Hk'e te ve ca leh piˇ laˇ ce awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha shehˍ k'ai ce pa taw, yawˇ mawˇ hk'aw lo ha ce a viˉ a naˍ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ lehˬ, a viˉ a naˍ teˇ hpaˍ cawˬ Kaˇlaˇ miˇ lo chehˇ ce teˇ hpaˍ yawˇ mawˇ hk'aw lo liˇ a g'a k'awꞈ maˍ viˇ ce leh, saˍ laꞈ laiˉ g'aˇ haꞈ k'oˆ leh, hk'e Hk'e te teˇ moˍ piˇ ve ce yaˇ, hk'e te ve teˇ pehˇ bawˬ hiˉ shehˆ shiˍ ce yaˇ maˇ piˇ daꞈ shiˍ. Ca leh leh awˬ moˍ awˬ suhˍ liˇ a, G'uiˬsha loˍ cawˇ leh nehˬ hehnˇ, G'uiˬsha kuˬ yuˬ a leh G'uiˬsha awˬ yanˇ g'a ce teˇ yanˇ htaˇ k'awꞈ ca leh teˇ geh laꞈ k'awꞈ ca daˇ leh henˇ k'ai tuˬ awˬ pon dawˇ lawˬ ce yaˇ oˇ leh chi hk'e te leh kuˬ a paˇ chehˇ ce teˇ ceuˬ hpehꞈ ce yaˇ mehˍ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ haˆ cuˇ leh leh teˇ geh a ngeh chaweh ce awˬ hk'aw lo henˇ yuˬ gaˇ ce. Tawˇ k'ai ce liˇ ka naˉ 23 leh, tawˇ k'ai liˇ ka naˉ 23 leh ka naˉ nehˬ 21 maˇ te leh, 21 maˇ awˬ hk'aw lo g'awˬ gaˇ ce yaˇ oˬ. G'uiˬsha lehˬ mvuhˇ lawꞈ k'aw htaˇ moˬ yehˬ hkuiˉ daw chehˇ taˍ leh, yawˇ hui htaꞈ shiˍ k'ai piˇ ve yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ aˬ miˍ yehˬ hkuiˉ daw hk'aw chehˇ taˍ leh, yawˇ hui htaꞈ awˬ g'euˆ paw piˇ chehˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ hui taˇ kuiˇ taˇ vaˇ yaꞈ k'aw te toˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve awˬ lawn caꞈ daˇ leh leh, awˬ lawn lo maˇ teh leh teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ce bawˬ. Dawˇ nawˇ chiˇ mawˬ chiˇ aˆ k'oˆ ce haꞈ awˬ lawn lo maˇ teh leh teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ce oˬ. Dawˇ nawˇ chiˇ mawˬ chiˇ aˆ. A nyi awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peˇ teˇ maˇ g'awˬ G'uiˬsha ve bon haꞈ dawˇ nawˇ ce Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve gaˇ ce oˬ. G'uiˬsha bon haꞈ dawˇ nawˇ ce Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceˇ awˬ hk'aw lo yawˇ hehˉ te toˇ chehˇ ce awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo tawˆ leh leh, heh piˍ hk'aw lo te toˇ chehˇ ce awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yaꞈ shiˉ g'aw k'ai laˬ ce hk'a shuˍ a, mvuhˇ k'aw ce teˇ yanˇ htaˇ mvuhˇ yehˬ hkiˇ dawˬ haꞈ cuˇ leh leh sheh k'ai ve ce. Mvuhˇ hpiˇ ce awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mehˉ maˇ mawˇ ce awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, aˬ miˍ yehˬ hkiˇ dawˬ haꞈ cuˇ ce awˬ hk'aw lo sheh k'ai ve ce. Chi ve mawˇ ce teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha haˆ ce pehnˇ ce, G'uiˬsha ve kanˇ paˍ, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shiˍ haꞈ hk'aˬ nehˉ naˆ ve leh sheh k'ai ve ce g'a mawˬ ce yaˇ. Oˇ ve leh maˇ heˆ sheˍ, maˍ naˆ shiˍ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, caˇ tuˬ dawˇ tuˬ teˇ hpaˍ, ngaˉ teˇ hpaˍ, laiˬ ceˇ leh yaw teˇ hpaˍ yaˇ, G'uiˬsha awˬ yanˇ cawˇ cawˇ caˍ viˇ ce. Chi ve haꞈ ngawˬ ce teˇ yanˇ htaˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceˇ awˬ hk'aw lo yaˇ, G'uiˬsha liˇ yuˬ laˬ ce, G'uiˬsha yawˇ hehˉ ve bon lawˬ hkawˇ na yuˬ viˇ ce. Awˬ ceˬ teꞈ cehˇ ce haꞈ ponˬ viˇ leh shiˍ tawˆ viˇ leh, laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hk'aw lo g'a tawˍ taˍ liˇ a, Moˉseˍ haꞈ G'uiˬsha kanˇ paˍ piˇ ce awˬ hk'aw lo lehˬ, nyi hkuˇ hpehꞈ viˇ leh leh, awˬ gu chuˉ te leh leh toˇ k'ai g'a viˇ ce haꞈ a nyi g'a mawˬ cehˇ ce yaˇ. Hk'e te ceh pa taw leh uˍ ve haꞈ ca leh leh a nyi suhˍ lo miˬ cehˇ ce, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ awˬ duˬ teˇ hpaˍ liˇ a, G'uiˬsha ve bon haꞈ dawˇ nawˇ ve gaˇ ce yaˇ. Awˬ lawn oˇ ve a nyi Laˇ miˇ awˬ hk'aw lo chehˇ htaˇ maˇ k'oˆ, Htaiˇ miˇ awˬ hk'aw lo chehˇ htaˇ taˍ leh leh, yaˇ nyi cawˬ lo Kaˇlaˇ miˇ awˬ hk'aw lo a nyi G'uiˬsha ve awˬ bon G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ce awˬ hk'aw lo G'uiˬsha sheh yuˬ a leh, maˇ dawˇ nawˬ cawˬ ce, maˇ gaˇ cawˬ ce, ca ponˬ maˇ ciˇ cawˬ ce teˇ a leh, yehˬ ponˬ maˇ ciˇ cawˬ ce teˇ a, awˬ lawn peˇ g'a ciˇ leh leh a nyi cawˬ lo gaˇ ve ce yaˇ oˬ. Chi ve lehˬ G'uiˬsha ve awˬ bon haꞈ a nyi dawˇ nawˬ ve gaˇ ce yaˇ. Laˇ ce teˇ yanˇ htaˇ tawˇ hkawˇ liˇ maˇ shiˍ. Hk'e maˇ hkawˇ liˇ a G'uiˬsha a nyi haꞈ sheh k'ai a ce. G'uiˬsha cuˇ yiˇ maˇ yiˇ pehˍ tawˇ hk'aˇ pehˍ leh, haꞈ ce a ve a naˆ tcuhˍ lo chehˇ laˬ ce, Kaˇlaˇ teˇ hpaˍ chaw ceˇ chaw hpu teˇ hpaˍ cuˇ ce awˬ hk'aw lo maˍ sheˉ a ce, caˍ a tawˍ a ce, haꞈ shaˍ a ce. Chi ve lehˬ G'uiˬsha ve awˬ bon hk'a pehˍ vaˇ a nyi awˬ hk'aw lo g'a haꞈ yuˬ ce haꞈ, G'uiˬsha ve awˬ bon haꞈ dawˇ nawˇ ve gaˇ ce yaˇ oˬ. Oˇ ve leh maˇ heˆ sheˍ, a nyi yaˇ nyi Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo a nyi Laˇ huˍ shiˍ yaˇ teˇ hpaˍ liˇ a, G'uiˬsha haꞈ g'a shiˍ daꞈ leh leh G'uiˬsha ve bon haꞈ g'a chiˇ mawˬ cehˇ ce. A nyi teˇ g'aˇ le le a G'uiˬsha ve awˬ yanˇ awˬ duˬ g'a hpehꞈ cehˇ ce ve lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon haꞈ hk'a pehˍ vaˇ chiˇ mawˬ leh dawˇ nawˇ ve gaˇ ce yaˇ oˬ. Hk'e te ceh pa taw leh leh peˇ laˬ haˉ ce awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a naˍ teˇ hpaˍ haꞈ a nyi g'a tawˍ daꞈ ce yaˇ mehˍ. A naˍ COVID-19 lehˬ a nyi g'a tawˍ daꞈ ce yaˇ oˬ. Laiˬ g'aˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha kuˇ hk'awˇ ve ce yaˇ oˬ. Hk'e liˇ a nyi haꞈ G'uiˬsha a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh chehˇ ce pa taw leh, G'uiˬsha ve bon haꞈ dawˇ nawˇ ve gaˇ ce yaˇ mehˍ. Awˬ lawn peˇ teˇ maˇ, nyiˇ maˇ teˇ maˇ dawˇ nawˇ chiˇ mawˬ chiˇ aˆ k'oˆ ce ve haꞈ caˍ daꞈ leh leh, G'uiˬsha haꞈ chiˇ mawˬ ce Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve gaˇ ce yaˇ oˬ. G'uiˬsha haꞈ chiˇ mawˬ ce Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˉ 25 maˇ, ka naˉ nehˬ 18 maˇ awˬ hk'aw lo hk'e k'oˆ laˇ cawˬ le. Teˇ ceuˬ le le a G'uiˬsha haꞈ chiˇ mawˬ. Chi hk'e te ceh lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ ce yaˇ oˬ k'oˆ leh, a nyi haꞈ maˍ laꞈ ceh g'a mawˬ ce yaˇ. Hk'e te ceh pa taw leh a nyi G'uiˬsha ve bon haꞈ hk'a pehˍ vaˇ chiˇ mawˬ tuˬ cawˬ ce yaˇ oˬ. Yaꞈ nyi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a nyi haꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh ce. A nyi yaꞈ ciˇ saˍ laˍ lo yawˇ k'oˆ k'ai laꞈ ceh hk'a shuˍ mvuhˇ haw awˬ shaˍ g'awˇ tuˬ G'uiˬsha a hkeh a pehˍ a ce leh, chi ve teˇ yanˇ G'uiˬsha ve bon haꞈ hk'a pehˍ vaˇ chiˇ mawˬ cawˇ ce yaˇ. Yaꞈ nyi a nyi teˇ geh a G'uiˬsha haꞈ g'a chiˇ mawˬ ce lehˬ, G'uiˬsha ve bon haꞈ hk'a pehˍ vaˇ chiˇ mawˬ cawˇ ce yaˇ oˬ. Chi ve a caˍ daꞈ leh ngaˬ awˬ lawn teˇ maˇ hk'ai maˍ gaˇ ce yaˇ. Chaw teˇ g'aˇ cawˇ ce yaˇ oˬ ce. Yawˇ yaˇ k'awꞈ Teꞈ to chehˇ ce awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ a ceh maˍ biˇ ce yaw ce mehˍ. Oˇ hk'e te leh maˍ biˇ ce awˬ hk'aw lo yawˇ hk'aˇ miˇ a hk'e te leh toˇ k'ai chehˇ ce teˇ yanˇ htaˇ, maˇ lo laiˬ ce g'awˇ caˇ chehˇ ce, lawˬ caˇ chehˇ ce haꞈ mawˬ ce teˇ yanˇ htaˇ, oˇ, G'uiˬsha ve bon chiˇ mvuh ce awˬ ngaˬ maˇ hk'e te leh maˇ g'a g'awˇ caˇ ce. Oˇ hk'e te leh k'ai chehˇ ce awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ mawˬ ce teˇ yanˇ htaˇ, oˇ g'awˇ caˇ chehˇ ce ve hpaˇ liˇ a k'oˆ hk'e te le ve, shu chaw naˇ haꞈ g'awˇ k'ai chehˇ ce awˬ hkawˇ piˇ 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 g'uˇ ce haꞈ, hospital lehˬ, naiˉ mawˬ teˇ hpaˍ g'awˇ k'ai chehˇ ce a g'a kaˇ ce teˇ yanˇ htaˇ, oˇ, G'uiˬsha bon chiˇ mvuh ce awˬ ngaˬ haꞈ na lo lawˬ yeˬ oˇ ve hkawˇ maˇ zuhˆ tcuh a ce. Naiˉ mawˬ geh lo maˇ k'ai tcuh a ce. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon chiˇ mvuh ce yaˇ. Oˇ hk'e te leh k'ai chehˇ ce awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ, naiˉ mawˬ geh lo k'ai ce teˇ yanˇ htaˇ, oˇ lo shu zuhˆ kiˇ lo teh laˬ ce awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, teˇ htawˇ hkeh k'ai ce teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ paˇ miˬ chehˇ ce oˇ ve G'uiˬsha kuˇ hkawˇ ve ce yaˇ-oˬ, G'uiˬsha g'aˇ jehˇ tcuh piˇ ve ce yaˇ. Mvuhˇ naˇ chehˇ ce oˇ ve teˇ g'aˇ yaꞈ chi shu g'awˇ k'ai laˬ ce yaˇ, G'uiˬsha ve bon chiˇ mvuh ce yaˇ. Awˬ lawn k'oˆ ve ngaˬ haꞈ naˇ ce, oˇ htaiˇ ha lehˬ a, G'uiˬsha nawˬ a hkaw-anˬ pehˍ a ce. Ngaˬ haꞈ nawˬ maˇ kuˇ hkawˇ a shiˍ ce, nawˬ ngaˬ haꞈ g'aˇ maˇ jehˇ tcuh a shiˍ ce pa taw, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon chiˇ mvuh ce yaˇ-oˬ k'oˆ leh, oˇ ve hpaˇ liˇ a G'uiˬsha ve bon chiˇ mvuh g'a chehˇ ce yaˇ-oˬ. Hk'e te chehˇ pa taw leh, a nyi awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'oˆ hk'e ve haꞈ g'a hpuˇ liˇ a, hk'oˆ hk'e ve awˬ ceuˬ haꞈ g'a tawˍ daꞈ liˇ a, G'uiˬsha ve bon haꞈ chiˇ mvuh piˇ gaˇ ce teˇ ceuˬ hpehꞈ ce yaˇ-oˬ. Chiˇ mvuh liꞈ ka naˉ e ce 145 maˇ ka naˉ nehˬ 2 maˇ awˬ hk'aw lo, teˇ nyi le le a, ngaˬ nawˬ haꞈ chiˇ mvuh tuˬ yaˇ-oˬ. Co co taiˍ taiˍ ngaˬ nawˬ haꞈ chiˇ mvuh tuˬ yaˇ-oˬ. G'uiˬsha haꞈ chiˇ mvuh ce lehˬ, teˇ nyi le le, teˇ yanˇ le le G'uiˬsha haꞈ chiˇ mvuh tuˬ awˬ yanˇ hk'a biˇ te cawˇ ce yaˇ mehˍ. Chi k'oˆ ce teˇ yanˇ htaˇ, Daˍyeˍlaˆ haꞈ ngaˬ dawˇ nawˇ ce yaˇ-oˬ. Daˍyeˍlaˆ liꞈ ka naˉ e ce 10 ka naˉ nehˬ 6 maˇ awˬ hk'aw lo, teˇ nyi shehˍ pawˆ yawˇ na lo yehˬ nyi htaiˇ teˇ htaiˇ awˬ hk'aw lo Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hpawˇ lo g'aˇ miˬ leh hpaw peꞈ laˬ leh, awˬ yanˇ cawˇ cawˇ teˇ nyi shehˍ pawˆ bon lawˬ ce yaˇ-oˬ. G'uiˬsha chiˇ mvuh ce yaˇ-oˬ. G'uiˬsha geh lo lawˇ hk'awˇ ce yaˇ-oˬ. G'uiˬsha geh lo g'aˇ va ce yaˇ-oˬ. Daˍyeˍlaˆ yawˇ shu ceˇ shu hpawˇ te chehˇ ce awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo liˇ a, yawˇ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ G'uiˬsha haꞈ chiˇ mvuh ce. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a nyi freedom Iˉsaˍreˍlaˆ ce awˬ hk'aw lo, a nyi teˇ hpaˍ liˇ a G'uiˬsha chiˇ mvuh tuˬ a hkaw-anˬ g'a ce pa taw, a nyi liˇ a G'uiˬsha haꞈ yaꞈ nyi chaw hawˉ hkawˇ yehˬ kaꞈ leh liꞈ hkawˇ lehˬ kaꞈ leh teˇ geh la leh leh G'uiˬsha paw hpuˇ chiˇ mvuh chehˇ ce kaꞈ shuˍ a, laˬ tuˬ ce awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo liˇ a G'uiˬsha teˇ geh hpuˇ chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon, co caˇ leh teˇ geh kawˆ te k'ai tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ pehꞈ gaˇ ce yaˇ-oˬ. G'uiˬsha chiˇ mvuh piˇ ce teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ leh G'uiˬsha yawˇ awˬ bon awˬ shiˍ naˆ tuˬ yaˇ-oˬ. K'oˆ leh leh awˬ g'aˇ pehꞈ gaˇ ce yaˇ-oˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve bon chiˇ mvuh tuˬ hk'a pehˍ vaˇ cawˇ ce yaˇ-oˬ. A nyi venˇ tuˬ kaˇ tuˬ a taˍ leh caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ k'oˆ, yehˬ tuˬ awˬ hkiˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, yehˬ teˇ hpaˍ ngawˬ ce teˇ yanˇ htaˇ, Laˇ huˍ yehˬ leh nyiˇ maˬ dawˇ ce yaˇ mehˍ leh ngaˬ. Awˬ lawn k'oˆ ve, Kaˇlaˇ yehˬ haꞈ shuˍ jaˇ ce yaˇ mehˍ. Shu chaw ceˇ hkawehˇ hkeh te ce yehˬ haꞈ g'a chehˇ liˇ a, a nyi oˇ hk'e te ce a g'a chehˇ chehˇ ce yaˇ-oˬ. A nyi shu hkawˇ shu sha, shu yawˬ daꞈ te leh a nyi liˇ yawˬ daꞈ g'a chehˇ ce yaˇ-oˬ. Shu caˇ te leh a nyi liˇ g'a caˇ chehˇ ce yaˇ-oˬ. Shu kanˉ te te leh a nyi liˇ g'a te chehˇ ce yaˇ-oˬ. Shu yehˬ tuˬ awˬ hkiˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ liˇ a g'a yehˬ chehˇ ce a g'a mawˬ ce yaˇ-oˬ. G'uiˬsha ve bon lehˬ, teˇ ceuˬ le le chiˇ mvuh tuˬ hk'a biˇ cawˬ ce yaˇ-oˬ. K'oˆ leh, a nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ dawˇ nawˇ chiˇ mvuh chiˇ aˆ k'oˆ ce ce ve aꞈ caˍ taˍ leh, awˬ lawn piˇ teˇ maˬ G'uiˬsha bon dawˇ nawˇ ce Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ gaˇ ce yaˇ mehˍ. G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ a nyi haꞈ yawˇ hawˬ leh, shehˍ k'ai chehˇ ce kaꞈ shuˍ a caˍ aˉ tawˆ a chehˇ ce co ha hpawˇ lo caˇ tuˬ haꞈ dawˇ nawˇ piˇ gaˇ ce yaˇ. Peꞈ laˬ ce awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo taˍ k'awꞈ taˍ te laˬ ce, missionary haꞈ taˍ leh, awˬ hoˉ awˬ naˍ teˇ hpaˍ taˍ leh ceˇ caˬ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ a nyi ve a puˍ a piˍ chaw mawˇ chaw kehˬ teˇ hpaˍ haꞈ dawˇ nawˇ piˇ gaˇ ce yaˇ. Laˬ tuˬ ce teˇ shiˍ awˬ hk'aw lo yaꞈ chi Iˉsaˍreˍlaˆ lo yawˇ k'oˆ ceh ceh kaꞈ shuˍ a, a nyi ve awˬ yeˬ awˬ nyi haꞈ te leh te k'ai tuˬ awˬ pon chiˇ mvuh tuˬ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon a nyi loˍ jaˇ ce yaˇ-oˬ leh, kaꞈ miˬ hkawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ leh a nyi gu k'ai chehˇ ce yaˇ. Nyi ma teˇ maˬ G'uiˬsha bon haꞈ chiˇ mvuh ce Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ gaˇ ce yaˇ mehˍ. Shehˍ leh teˇ maˬ k'oˆ leh miˇ G'uiˬsha ve bon haꞈ chiˇ aˆ g'a ce Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha awˬ pon chiˇ aˆ g'a ce Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ gaˇ ce yaˇ-oˬ. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ce 1 maˬ ka naˉ nehˬ 21 maˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ laˇ le. Awˬ lawn k'oˆ ve, ngaˬ te chehˇ ce teˇ ceuˬ lehˬ Hkriꞈ hpehꞈ ce yaˇ-oˬ. Ngaˬ suh liˇ a, ngaˬ awˬ pon awˬ yawˬ hpehꞈ ce yaˇ-oˬ. Awˬ meh g'a ce yaˇ-oˬ. K'oˆ laˇ ce a nyi liꞈ hpu awˬ hk'aw lo maˍ laˇ ce a g'a mawˬ ce yaˇ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ce 12 maˬ ka naˉ nehˬ 1 maˬ te leh 2 maˬ awˬ hk'aw lo hk'e k'oˆ laˇ le. G'uiˬsha haꞈ kaꞈ haꞈ pehnˇ ce bon haꞈ dawˇ nawˇ ce awˬ hk'aw lo, nawˬ ve a shaꞈ Daꞈ jaˇ ce awˬ shaˍ hawˉ ce taˇ tuˬ, G'uiˬsha haꞈ a kuˬ piˇ chiˇ mvuh ce chaw hpehꞈ ve yoˬ. Ka naˉ nehˬ 2 ma awˬ hk'aw lo hk'e k'oˆ laˬ le, yaꞈ nyi miˬguiˬ ve awˬ ceˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo miˬguiˬ ve a loˍ taˇ pehˍ awˬ hk'aw suh lo a shaˍ maˇ g'a te leh chaw awˬ suhˍ hpehꞈ ce, awˬ piˍ teˇ hpaˍ haꞈ mehˉ k'ai piˇ ce chaw hpehꞈ ve yoˬ leh, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ 12 ma ka naˉ nehˬ 1 ma te leh 2 ma awˬ hk'aw lo a nyi a maˍ laˇ ce g'a mawˬ ce yaˇ. Hk'e te ce pa taw leh leh a nyi a shaˍ teˇ hpiˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve bon haꞈ lehˬ, G'uiˬsha awˬ bon a nyi k'oˆ hk'e te leh chiˇ aꞈ g'a cawˇ cawˬ le. A htoꞈ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ haꞈ chiˇ aꞈ cawˇ cawˬ le k'oˆ ce haꞈ teˇ geh a hiˉ yuˬ gaˇ ce yaˇ. Uˇ ve a ngawˬ ce teˇ yanˇ htaˇ a nyi ve a shaˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ pehnˇ ce awˬ hk'aw lo, a nyi haꞈ viˇ hkawˇ a laˬ ce, htaiˍ hkawˇ a laˬ ce, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ 1 ma ka naˉ nehˬ 12 ma awˬ hk'aw lo k'oˆ laˇ ce, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ce chaw teˇ g'aˇ le le, yawˇ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon a hkaw-anˬ hpehꞈ ce yaˇ ce. Hk'e te ce pa taw a nyi G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ tuˬ a hkaw-anˬ g'a ve ce pa taw leh, a nyi teˇ g'aˇ le le a awˬ to chi ve lehˬ, G'uiˬsha ve chehˇ kiˇ, G'uiˬsha ve bon yehˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˇ jaˇ ce, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ce a nyi awˬ pon. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ 3 leh ka naˉ nehˬ 16 ma awˬ hk'aw lo k'oˆ laˇ ce, awˬ lawn oˇ ve G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ haꞈ jaˇ ce pa taw, yawˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ pehˍ ce yaˇ. Hk'e te leh Yaˇ hpu haꞈ hk'a haꞈ yuˬ ce chaw teˇ g'aˇ leh a nyi G'uiˬsha haꞈ awˬ pon a nyi chiˇ aꞈ ve ce. Uˇ ve leh maˇ heˆ sheˍ yaꞈ chi suhˍ haw lehˬ, teˇ pawˆ nyi pawˆ a nyi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha naˆ a laˇ ce teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw lo k'ai kiˇ yiˇ kiˇ kanˉ te kiˇ awˬ hk'aw lo yawˇ ve bon aꞈ dawˇ nawˇ chiˇ mvuh ce leh maˇ heˆ. Chiˇ aꞈ ce awˬ hk'aw lo yawˇ naˆ a laˇ ce hpu shi mawˇ ce teˇ hpaˍ liˇ a, G'uiˬsha haꞈ kaꞈ haꞈ pehnˇ ce a nyi G'uiˬsha haꞈ yonˍ ce, G'uiˬsha haꞈ haꞈ ce hpeˆ maˍ ve ce ce yaˇ oˬ, te tawˇ ce ce yaˇ oˬ, tanˇ ve ce ce yaˇ G'uiˬsha haꞈ. Chi ve lehˬ, a nyi G'uiˬsha awˬ pon chiˇ aꞈ ce ce teˇ ceuˬ hpehꞈ ce yaˇ oˬ leh, awˬ g'aˇ pehꞈ gaˇ ce yaˇ. Uˇ ve leh maˇ heˆ sheˍ a nyi a shaꞈ teꞈ kiˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve awˬ pon chiˇ aꞈ tuˬ awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ a nyi haꞈ maˍ a laˇ ce. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ 28 ma ka naˉ nehˬ 19 te leh 20 awˬ hk'aw lo k'oˆ laˇ le. Nawˬ hehˉ k'ai leh awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, baˆtiˆsaˬ piˇ leh leh yawˇ hehˉ haꞈ maˍ ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ geh hk'aˬ htaˇ liˇ a chehˇ tuˬ yaˇ oˬ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ maˍ ve laˇ ce oˬ. Yaꞈ nyi a nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ liˇ a, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon a nyi chiˇ aꞈ leh ha lehˬ ve bon hkawˇ kaꞈ haꞈ te a ve. A nyi a lehˬ awˬ bon g'a ce leh maˇ heˆ. Chaw ce awˬ pon liˇ a piˇ laˇ ce awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a nyi te leh awˬ bon g'a ce ce kaꞈ shuˍ. Laˇ miˇ awˬ hk'aw lo haꞈ yaˇ g'awˇ yaˇ hpehꞈ ce ce lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ shiˍ shiˍ ce a nyi ve tawˇ hkawˇ maˍ viˇ g'a ce, a nyi ve tawˇ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ g'a ce, shaˍ hkiˆ hkanˍ viˇ g'a ce, maˍ viˇ sheˉ viˇ g'a ce, a nyi ve chaw ce, a nyi ve a viˍ a naˍ teˇ hpaˍ Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo, maˇ k'oˆ Manˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo, Laˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo, Vietnam mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo, a nyi ve Laˇ huˍ yaˇ a nyi chaw ce hk'a pehˍ vaˇ cawˇ chehˇ shiˍ ce yaˇ mehˍ. Yaꞈ nyi a nyi bon yehˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ pon chiˇ aꞈ g'a ce hk'a shuˍ, awˬ baˬ lo liˇ a tawˆ e leh leh laiˉ mvuhˇmiˬ laiˉ mvuhˇmiˬ a nyi pa taw leh awˬ bon g'a tuˬ awˬ pon coˇ caˇ leh te a ve k'oˆ leh te laˇ chehˇ ce hk'a shuˍ, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shiˍ g'a haꞈ yuˬ chehˇ ce hk'a shuˍ, awˬ g'aˇ kawˆ pehˍ leh le leh le leh le leh a nyi ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo, yehˬ kaꞈ awˬ hk'aw lo, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo, a nyi chehˇ ce a shaꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shiˍ k'awꞈ g'a haꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon, teˇ geh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon te a ve k'oˆ leh awˬ g'aˇ pehˍ gaˇ ce teˇ ceuˬ hpehꞈ ce yaˇ oˬ. A nyi awˬ baˬ lo leh maˇ heˆ. A nyi ve yehˬ kaꞈ awˬ hk'aw lo, a nyi ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hawˍ haꞈ yaꞈ chi yaˇ ve saˍ laꞈ lo lehˬ ve yawˇ awˬ g'aˇ piˇ k'ai laˬ ce hk'a shuˍ, bon maˍ ve liˇ ka naˉ 16 ma, ka naˉ nehˬ 6 ma te leh awˬ nuˉ pa lo ngawˬ k'ai ce teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Moˉseˍ haꞈ cuˇ leh k'oˆ ve ce awˬ hk'aw lo, zuhꞈ chehˇ htaˇ, miˬ chehˇ htaˇ, te toˇ htaˇ, daꞈ lo g'aˇ miˬ htaˇ lo maˇ k'oˆ, chiˇ mvuh g'a tuˬ awˬ pon, yaˇ paˍ yaˇ miˇ nehˬ teˇ hpaˍ liˇ a bon lawˬ piˇ tuˬ, G'uiˬsha haꞈ chiˇ mvuh piˇ tuˬ lehˬ, a shu yawˇ ve Laˇ huˍ liˇ Laˇ huˍ hkawˇ teˇ hpaˍ, a shu yawˇ ve chaw liˇ vaˇ liˇ teˇ hpaˍ maˇ g'a mehˉ k'ai tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi a nyi teˇ hpaˍ Laˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ce yaˇ mehˍ. Laˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ce yaˇ. A nyi chaw mawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha haꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ ce awˬ hk'aw lo a nyi ve tawˇ hkawˇ haꞈ yehˇ leh G'uiˬsha chiˇ mvuh ce hk'a shuˍ shuˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hawˍ awˬ haˉ teˇ hpaˍ liˇ a, a shu yawˇ ve tawˇ hkawˇ a nyi Laˇ huˍ hkawˇ haꞈ haꞈ shaˍ leh leh teˇ geh G'uiˬsha chiˇ mvuh g'a tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ kawˆ pehˍ leh kawˆ naꞈ gaˇ ce teˇ ceuˬ hpehꞈ ce yaˇ mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ maˇ shiˍ daꞈ shiˍ htaˇ mawˬ a shaꞈ teˇ hk'aˇ hkawˇ hk'e te a shaꞈ teˇ cawˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ hkawˇ hk'e te shiˍ daꞈ cawˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ shiˍ daꞈ peꞈ hk'aˇ nawˬ a nyi a shaꞈ hkawˇ hk'e te leh peꞈ pa cawˬ le. Chi ve yaˇ mehˍ leh a nyi shu haꞈ shaˍ hkiˆ hkanˍ maˍ piˇ g'a tuˬ awˬ pon, shu haꞈ awˬ g'aˇ piˇ g'a tuˬ awˬ pon, saˍ laꞈ-oˬ, hkawˇ hk'e te leh maˍ tuˬ maˇ shiˍ g'uˇ ma, hkawˇ hk'e te k'oˆ tuˬ naˍ, hkawˇ hk'e te taˍ tuˬ naˍ maˇ shiˍ g'uˇ ma, Liꞈ hpu cawˇ yehˇ awˬ hk'aw lo liˇ maˇ heˆ cawˬ ce pa taw leh, chi ve shehˉ ce yaˇ. Nawˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, awˬ chawˇ awˬ paˉ teˇ hpaˍ nawˬ kanˉ te kiˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, dawˇ kiˬ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, shu chaw haꞈ maˍ piˇ tuˬ awˬ pon, nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ maˇ shiˍ daꞈ shiˍ htaˇ awˬ ve a shaꞈ teˇ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ a nawˬ hk'oˆ hk'e te shiˍ daꞈ cawˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shiˍ daꞈ piˇ kanˉ nawˬ nawˬ a shaꞈ hk'oˆ hk'e te leh peꞈ paˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ha hk'oˆ hk'e te awˬ bon naꞈ a ceˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ha hk'oˆ hk'e te sheh k'ai a ceˬ. Chi ve teˇ hpaˍ haꞈ nawˬ maˍ viˇ tuˬ, sheˉ viˇ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ hpehꞈ gaˇ ce yaˇ-oˬ. Chiˇ aꞈ ce awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ te shehˍ ma teˇ hpaˍ haꞈ taꞈ yeˬ yawˇ yan ce awˬ hk'aw lo, haꞈ shaˍ viˇ tuˬ, ga viˇ tuˬ, caˍ viˇ tawˍ viˇ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ hpehꞈ gaˇ ce yaˇ-oˬ. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ce 13 leh ka naˉ neh 7 ma awˬ hk'aw lo hk'e k'oˆ laˇ le. Awˬ hoꞈ teˇ hpaˍ haꞈ taꞈ yeˬ yawˇ yan ce awˬ hk'aw lo haꞈ shaˍ ve-oˬ. Yawˇ haiˉ hkawˇ naˍ-oˬ leh maˍ g'a cehˇ g'a mawˬ ce. Chi ve lehˬ a nyi awˬ bon g'a tuˬ awˬ hk'aˇ hpehꞈ ce yaˇ-oˬ. G'uiˬsha a nyi haꞈ caˍ leh leh, G'uiˬsha yawˇ awˬ bon naꞈ leh, G'uiˬsha yawˇ liꞈ leh caˍ leh sheh k'ai tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ hpehꞈ gaˇ ce yaˇ-oˬ. Chi ve a k'oˆ ce teˇ yanˇ htaˇ, haꞈ ce a ve a naˆ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha awˬ pon chiˇ aꞈ ce a k'oˆ ce teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ ve yehˬ kaꞈ yaˇ, yaˇ nehˬ hpehꞈ ce awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yehˇ ce a pa taw leh, G'uiˬsha liˇ yuˬ kuˬ yuˬ a leh, G'uiˬsha ve kanˉ yaꞈ chi kanˉ hto k'ai laˬ ce awˬ hk'aw lo, shiˍ daꞈ kaˇ daꞈ ce awˬ hk'aw lo te k'ai chehˇ ce haꞈ caˍ leh leh, G'uiˬsha yehˇ a chehˇ ce, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ a chehˇ ce a pa taw, G'uiˬsha ve bon htaꞈ hk'a pehꞈ vaˇ chiˇ mawˬ ce yaˇ. Lehˬ yaˇ lehˬ caˍ leh liꞈ teˇ htaiˇ piˇ teˇ htaiˇ k'awꞈ hiˆ k'ai chehˇ ce yaˇ. Oˇ ve lehˬ maˇ heˆ sheˍ leh, G'uiˬsha ve kanˉ te k'ai chehˇ ce teˇ yanˇ htaˇ, a nyi teˇ hpaˍ yaˇ, G'uiˬsha yawˇ hk'aˬ ne a chehˇ a chehˇ ce, laiˉ pawˆ lehˬ yaˇ hpehˇ haˍ ce, tawˍ ce tsuhˇ ce teˇ hpaˍ g'a tawˍ daꞈ tuˬ yaˇ mehˍ. A nyi Hkriꞈ yaˇ te ce awˬ hk'aw lo yaˇ g'a tawˍ daꞈ tuˬ yaˇ leh ceˇ haꞈ. Hk'e te chehˇ pa taw leh leh, hk'aˬ htaˇ yaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lo g'aˇ va tuˬ lawˬ hk'awꞈ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ hpehꞈ gaˇ ce yaˇ-oˬ. 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˉ chi 5 ma ka naˉ neh 17 ma awˬ hk'aw lo, hk'aˬ htaˇ yaˇ bon lawˬ tcuh taˍ-oˬ. Hk'aˬ htaˇ yaˇ bon lawˬ tcuh taˍ-oˬ. K'oˆ gaˇ cawˬ, hk'aˬ htaˇ yaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'aˇ va tuˬ a nyi ve awˬ g'aˇ awˬ shaˍ cuˇ yiˍ maˇ yiˍ leh ve lehˬ, tawˍ daꞈ maˇ g'a ce yaˇ-oˬ. Lehˬ neˇ haiˬ Saˍtanˍ yaˇ hk'aˬ htaˇ liˇ kanˉ te chehˇ ce pa taw leh, hk'e te chehˇ pa taw leh a nyi, yaˇ nyi ve awˬ tcuh yaˇ awˬ hk'aw lo shu shaˆ ce lehˬ, hpehˇ haˍ dawˇ haˍ ce awˬ tcuh yaˇ yaˇ a nyi g'a tawˍ daꞈ chehˇ ce yaˇ-oˬ. Lehˬ yaꞈ chi teˇ g'aˇ tcuh haw, saˍ laˍ lo yawˇ k'oˆ k'ai leh bon lawˬ ce awˬ hk'aw lo laiˉ ceuˬ a nyi bon g'a lawˬ chehˇ ce yaˇ. Hk'e te chehˇ pa taw leh a nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo tcuh nawˉ daꞈ ce Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yaˇ ve Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ chi 15 ma ka naˉ neh 5 ma awˬ hk'aw lo a nyi a k'oˆ laˇ chehˇ hk'a shuˍ shuˍ, mvuhˇ hkeh te ce teˇ yanˇ htaˇ awˬ shiˍ awˬ nu taˉ tuˬ yaˇ-oˬ leh, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo a nyi haꞈ maˍ laˇ ce yaˇ. Yaˇ nyi ngeh chaweh ce awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ haꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ce awˬ hk'aw lo, dawˇ nawˇ chiˇ mvuh chiˇ aꞈ k'oˆ ce a caˍ taˍ leh leh, teˇ maˬ G'uiˬsha bon haꞈ dawˇ nawˇ ce Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yaˇ ve, nyiˇ maˬ teˇ maˬ G'uiˬsha bon haꞈ chiˇ mvuh ce Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yaˇ ve, shehˍ leh teˇ maˬ G'uiˬsha bon chiˇ aꞈ chiˇ taˇ g'a ce Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yaˇ ve, teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shiˍ maˇ maˇ naˍ viˇ sheˍ. A menˍ. Awˬ g'aˇ nuˇ hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon, hpu chi ve htaˇ lo G'uiˬsha ve kanˇ paˍ chehˇ nyi ma haꞈ shaˍ viˇ, nyi ma kanˉ te kiˇ kiˇ laˇ kiˇ awˬ hk'aw lo pehˬ pehˬ sha sha leh a kaꞈ, kanˉ hk'e naˉ k'awꞈ te g'a leh, Laˇ huˍ yaˇ le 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 leh bon hkawˇ shiˍ hkawˇ g'a kaˇ leh, htaiˍ hkawˇ ce le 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 g'a tuˬ awˬ pon, te g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha geh lo cawˇ ce, daꞈ jaˇ piˇ jaˇ pehˬ jaˇ ce, G'uiˬsha bon awˬ shiˍ hk'a biˇ hk'a pehꞈ na viˇ. Leh teˇ ceuˬ g'awˬ ngaˬ hehnˇ awˬ cuˬ chehˇ la ce awˬ Laˇ huˍ miˇ chaw yaˇ. Kehˬ ngaˬ hehnˇ ve a viˉ a na Laˇ huˍ miˇ chehˇ maˇ jaˇ mehˍ. Na yawˇ lehˬ baˬ yaˇ taiˍ shu miˇ ngaˇ miˇ miˇ, na cuˇ lo miˇ lo miˇ shiˍ naˇ htaˇ lo, Laˇ huˍ a meh YouTube hk'aw ki laˬ cawˬ chehˇ a, g'a hpeˇ ngaw bon hkawˇ shiˍ k'oˆ maˇ hk'aˇ jeˬ mehˍ teˇ hpaˍ. Kehˬ uiˍ teˇ hpaˍ chehˇ lo ga tuˬ awˬ lehˬ, nyi ve awˬ piˍ lo chehˇ la ce, na chi cawˬ ce yaˇ oˬ. Nyi hk'aw lo G'uiˬsha haꞈ shaˍ leh, na ngawˉ la leh, jawˇmawˇ awˬ g'a hpaw ve mehˍ leh k'oˆ ve k'ai g'a tuˬ, caˇ leh ngaˬ ve na htaiˍ hk'aw g'a tuˬ, kanˉ g'a te heˆ g'a ce yaˇ oˬ lehˬ, ngaˬ hehnˇ awˬ biˇ jaˇ tuˬ lehˬ, pa taw leh, la tuˬ haꞈ jaˇ ce yaˇ, kehˬ ve bon lawˬ chehˇ a nyi liˇ nyi ve kanˉ iˍ mawˇ g'a tuˬ, a nyi Laˇ huˍ yaˇ hk'a peu-eˬ ve leh leh k'o awˬ ma leh htaiˍ hk'aw g'a tuˬ, caˇ leh te g'a tuˬ, nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha bon na ve leh g'a ce yaˇ oˬ. Kehˬ ve a meh a saˍ laꞈ nyi ma tawˆ la ce, a ve a ce ngaˬ hui htaꞈ